Tukimurindiriye, dusabwa gukora. Tukimurindiriye dukore, apana ibyo kuryama, apana ibyo kugira gute. Dukore, tugire umwete. Abitega ko azogaruka kubajyana, dukore. Yohana 12, umurongo wa 26: "Nihagira uwunkorera nankurikire, kandi aho nzoba ndi niho umukozi wanje." Aho nzoba ndi, umukozi wanje nihazoba. Nihagira uwunkorera, Data azomuha icubahiro cyo kumudugana, kumuraba, kuraba bwa bwiza. Ariko mbere icyo cyubahiro nakimuha nazokiduha twamaze kuduga gusa. N'uyu munsi icyo cyubahiro arakiduha, arakiduha. Erega navyo muzi, abadayimoni baradutinya, n'abarimwo abadayimoni baradutinya. Abadayimoni baradutinya, n'abarimwo abadayimoni baradutinya. Haleluya, baradutinya. Hari igihe wumva bariko barabivuga ngo burya ngo je nakanamutinya, ugasanga bamutinya kubera agakiza, kubera agakiza. Haleluya. Ngo kubera agakiza, ngo muragabe, ngo nakaje ndamutinya, ngo ntasenge nabi, ngo yosenga nabi twoye. None ko si ukudutinya? Oh, baradutinya. Niya Yesu rero yaravuze ngo nihagira uwo nkorera, muriko muravyumva, nankurikire. Tumukorere, ariko kandi tubandanye tumukurikira. Kandi aho nzoba ndi, niho umukozi wanje azoba. Erega ahari niho tuzoba. Abamukoreye niho bazoba. Abamukoreye mu bwizigirwa niho bazoba. Abamukoreye batarambirwa niho bazoba. Abamukoreye badatinya imbeho, badatinya uburuhe, badatinya ibitutsi, badatinya ikintu na kimwe, abamukoreye niho bazoba, bazoba hari. Haleluya. Kandi Data azobaha icubahiro. Uyu munsi azobaha icubahiro, ariko na hariya azobaha icubahiro, kuko azobambika amapeti, azobambika ibidari, azobambika ibitsibo. Haleluya. Abamukoreye, oya, ntibazoshikayo nka ba bandi bazoba bokowe mu muriro. Oyaye, azobaha icubahiro, avuga ati: "Mwana wanje, ingo karibu." Ni bamwe bazoba bari buryo: "Kaze, mwarankoreye. Erega mwarankoreye. Hamwe narishonje mwarangaburiye, kuko mwabikoreye wa wundi yarashonje." Hamwe na basha Data wo mu ijuru azobaha icubahiro. Nimumukorere kandi dushishikare kumukurikira. Ntidutakaze umwanya, ntidutakaze umwanya, ariko dukore akanya kose dufise, dukore, ntidusamare.